Fuiste mi Vietnam, mi Stalingrado, mi cruzada, mi invasión más bárbara. Puede que no lo entiendas, pero hiciste historia. Acabaste siendo mi San Quintín, mi Ebro, mi Golfo, mi Waterloo, mi Corea, mi Normandía, mi Bagdad. Digamos que, por poner un ejemplo, un saqueo cualquiera a manos de Gengis Khan. Fuiste mi bolchevique, mi Sanculot, mi Esquilache. Alguien capaz de romper el hielo y los esquemas con una sonrisa y un vino, un 2 de mayo, atemporal. Y aunque tu guerra se asemeje más a la de los 6 días, bien parece que han transcurrido 100 años. No por la dureza de la contienda, ni por lo peliagudo de los futuros encuentros, inexistentes, en cualquier caso, ni por el silencio hostil de las treguas, sino por ese terreno yermo y minado del después. Por ese olor a napalm impregnado en la ropa, por esa bala estratégica en la recámara, por si algún día vuelves a aparecer. En toda batalla y toda guerra, ambos bandos siempre pierden. Y el problema es que en tu caso no has sabido aprovechar el armisticio comprendido entre mis manos y tu boca, en la que siempre se interpone ese silencio incendiario, ese recuerdo instigador. Lo bueno del tiempo es que con perspectiva se aprecian los triunfos que otorga una pérdida, aunque duela. Mi Saladino virulento, mi Zapata arrollador, tú, que sacaste tu mejor tú, mi mejor yo, y me impregnaste de vida, con el ímpetu que solo tienen los amantes viajeros y revolucionarios. Dejémonos de historia, dejémonos de historias y vayamos a reescribir la nuestra. Un aplauso para Laura. Bueno.